لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ما اتصلت العيون بالنظر، تزخرفت الأراضون بالمطر، وحج حاج واعتمر، ولبى وحلق ونحر، طاف بالبيت العتيق وقبل الحجر، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وعليك ألا تزال خائفا رضي الله عنه، قال رضي الله عنه: وعليك ألا تزال خائفا وجلا من سوء الخاتمة، فإن الله مقلب القلوب، فإن الله مقلب القلوب يهدي من يشاء ويضل من يشاء. وفي الحديث الصحيح: والذي لا إله إلا هو والذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا الذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. الحديث. وعليك, dan lazimi, wajib, terus menerus, alla tazal khaifan, terus menerus wajib, harus bagi kita orang beriman, bagi kita orang muslim, khaifan wajilan. Khaif wajilan artinya sama. Khaif merasa takut, wajilan sama takut. Takut dari apa? Min su'il khatimah, takut daripada mati kada beriman. Su'il khatimah, kesudahan yang kada baik. Fa inna Allah, jadi Imam Haddad nilah, fa inna Allah muqallibal qulub, maka bahwasanya Allah, sesungguhnya Allah yang maha membolak-balikkan hati manusia. Yahdi may yasha, Allah itu hendak memberi hidayah siapa yang sidin kehendaki, apabila sidin kehendaki, di mana sidin kehendaki. Yahdi may yasha, siapa saja yang hendak Allah beri hidayat, Allah beri hidayat. Yahdi may yasha'u wa yudillu may yasha, kayak itu juga Allah hendak mensesatkan seseorang, hendak maulah orang jadi sesat, nyaman benar bagi Allah. Siapa saja, di mana saja, apabila saja. Namun Allah berkehendak, kun fayakun. Wa fil hadits sahih. Ini masih bersambung lawan yang sebelumnya lah. Semalam kita membahas masalah tentang takwa. Kalau takwa dengan artian menjauhi larangan-larangan Allah, menggawi perintah-perintah Allah. Terus kalau semalam jujur dan itunya semalam nih, terus mengamalkan itu tadi, kada wajibnya kada ditinggal, haramnya kada pernah tagawi, terusnya kawa hatinya tetap meminta kepada Allah, hatinya nih tetap meminta kepada Allah husnul khatimah, berdoa terus dalam hatinya, ya Allah mudahan bari ulun husnul khatimah, ya Allah, minta itu aja permintaannya di setiap sembahyangnya, di mana aja bilanya berdoa, nang diutamakannya husnul khatimah. Bukan berarti doanya sebutingannya kada, doanya kada sebuting ya, tapi ini yang diutamakannya. Apa jar doa silahul mu'min, doa itu senjatanya orang beriman. Inya meminta juga anu murah rezeki, inya meminta juga keselamatan dunia akhirat, inya meminta juga apa ngarannya, sigar awak nih, sihat awak, nanggaring sembuh, mintanya lawan Allah. Cuman nang diutamakannya, ya Allah mudahan ulun mati beriman, ya Allah mudahan keluarga ulun mati beriman, ya Allah mudahan tetangga ulun mati beriman. Ini yang diutamakannya. Terusnya meminta terus kepada Allah, sambil inya meminta nih, di hatinya ini ada rasa takutan terus, kalau inya mati kada beriman. Nah ini ujar ulama, khauf war raja. Raja ini artinya mengharap, berdoa, meminta, raja. Wal khauf takutan. Raja wal khauf ini kayak alarnya burung.
burung telah terbang kada kawan kedua alar amun sabalah kayak kaliangan apa ngarannya pere kayak bahasanya. Jadinya harus sakri bekipik tuh kedua-duanya. Kayak ini mukmin nih. Khauf war raja biimbai dua-duanya. Kada boleh banyak benar khaufnya, rajanya sedikit. Kada mau sampainya kepada Allah. Karena apa? Inya saking takutannya lalu inya nih, unda nih pacang masuk neraka juga bapak ibadah ajar. Saking takutannya mendengar hadis tadi. Pengajian jar. Amang saukani di Betres. Banyak orang mati kada beriman jar. Ngalih anak mati beriman, lalu takutannya nih. Saking takutannya kaidah lagi rajanya nang mengharapkan kepada Allah nih. Lalu apa bahasa kita tuh celaka aja jadinya sasat. Ya tadi kayak burung kada kuat terbangnya kada sekali apa kedua-duanya. Raja wal khauf sekali biimbai menuju Allah. Kayak itu juga amun raja aja, artinya mengharap aja. Oh Allah tuh karim, Allah tuh pemurah. Aku mulai lagi halus sudah Allah jadikan orang beriman. Masa kena Allah jadikan aku orang kafir hendak meninggal? Kada mungkin. Allah maha pemurah. Kada bagus juga. Artinya khaufnya ada, rajanya ada, lalu jalannya kepada Allah. Di sini semalam Imam Haddad nih lah yang pertama. Tazal sa'ilan senantiasa meminta. Terus hari ini pulang Allah tazal khaifan, takut pulang. Imbah meminta takutan pulang. Kenapa Sidin? Fa innallaha muqallibal qulub. Allah tuh nyaman benar hendak membolak-balikkan hati manusia. Makanya kenapa jar qalbu itu kan hati. Qalbu bahasa Arab nih, al-qalbu. Al-qalbu hati. Summiyal qalbu qalban likathrati taqallubihi. Jar orang Arab. Kenapa hati itu dinamakan hati? Summiyal qalbu qalban. Kenapa hati itu dinamakan hati? Likathrati taqallubihi, karena hati itu saling berbolak-balik. Berbolak-balik artinya berubah-ubah. Bepada lawan bini yang pun hendak ke pengajian malam ini jar. Pengajian di mana? Ada guru Anum Betres. Aja nang bini. 5 menit, 10 menit keluar nang bini pada kamar. Sakanya manut nang TV. Orangnya di muka TV. Aja nang bini. Kada jadikah ka Betres pengajian? Rami lagi najar. Timnas main. Bola main. Artinya setumat benar tuh hatinya tuh berubah. Hatinya tuh berubah-ubah. Siapa nama membolak-balakan hati tadi? Allah. Ini nang hadir nih, ampun maaf, nang hadir nih, ulun tunjuklah. Nang hadir nih. Ada nang hadir di antara kita nih, hadirnya kada sengaja. Arti kada sengaja nih, kada berniat. Kada sing niatan tuh Bang, tang timbul kada tahu. Imbah Isa tang timbul kancang hati hendak ka Betres. Ada juga cari pian, bisa pian. Inggi. Ada nang berniat orangnya. Mulai minggu semalam sudah, mulai liburan tuh. Pokoknya bilanya turunan, aku hadir. Soalnya kata kau hadir orangnya. Ya hati di tangan Allah. Makanya ajar orang Allah nang memberi kita taat, Allah orang nang memberi pahala. Makanya Allah Karim. Allah tuh Maha Pemurah benar. Bilanya perbuatan taat, perbuatan kebaikan, makanya kita sandarkan kepada Allah. Ini pemberian Allah. Ketika berbuatan maksiat, adab kita lawan Allah, ini dari kita. Ini dari kita. Karena apa? Karena Allah beri kita pilihan ujar kita. Kenapa kita menggawi? Orang mabuk-mabukan tuh. Orang mabuk-mabukan. Orang membuka aurat. Kadida nama maksainya, kalau pang memaksa ikan buka kada aurat ikan. Bila kada buka aurat, kupukuli. Bila kada buka aurat, kutembak misalkan. Kadida, cuman pilihan inya nak membuka. Orang nih, bibinian nih lah. Kebanyakannya buka aurat, buka rambutnya kah? Rambut bagus. Sampai nambah warna-warna tuh. Nang bawah habang, nang di atas pina warna biru kuning-kuning kayak itu nah. Jadi binyala, jadi hendak dilihati orang. Rambut bagus. Rambutnya bagus. Lalu dibukanya.
disuruh hanya membuka, kada ada nama wajibankah, kada kehendakinya. Nah, lalu di sini karena kehendakinya, oh ini kejahatan ini dari kami, kayak itu. Tapi pun kebaikan, oh semata-mata dari Allah, kebaikan semata-mata berian Allah. Makanya orang telah meninggalkan maksiat karena inya takutan lawan Allah, karena inya menjalankan syariat Allah. Ketika inya meninggalkan itu inya berpahala. Nih umpamanya ini parkiran nih, kendaraan bersusun, ada sebuah orang nih jamaah bagasakan hendak di saf awal, orang bagasakan kada ingat kuncinya tertinggal di kendaraan. Bukan parkiran tuh hatinya bergeretek, emak nih orang nih kendaraannya larang pulang, kunci ketinggalan di sini, pas benar nih hutang, nah aku banyak, pas benar nih bayar pas benar nih, hati ini bergeretek aja. Kenapa kada digawi? Takutan lawan abah takutan kesupan ketahuan buan kakawanan majelis. Pahala lah inya kada menggawi tadi, kada mencuntan tadi, kada pahala karena inya takutan lawan manusia, inya ketakutan lawan makhluk, inya supan lawan makhluk. Tapi ketika inya takutan nih kunci bandakan sudah, orang kada betah ketahuan, CCTV kadida, tapi inya inya ada Allah yang maha melihat, bapahala inya meninggalkannya. Nahan mintu binian naik berserudung beniat, bapakaian beniat, ulun menutup aurat, ulun mengikuti para ummul mukminin, para istri-istrinya Rasulullah, para orang-orang yang beriman di kalangan perempuan salihat, al-mukminat, at-taqiyat. Beniat jangan asal pakai serudung. Orang kafir gini bisa berserudung. Maaf, orang kafir gini bisa berserudung. Orang kafir gini bisa menutup auratnya. Tetapi karena pian menutup karena perintah Allah, menutup aurat ini kada perintah RT, kada perintah presiden, kada, karena perintah Allah, lalu berpahala. Itu Allah wa fil hadits sahih, yahdi man yasha, Allah memberi hidayat siapa saja yang Allah kehendaki, yudillu man yasha, dan Allah menyesatkan orang siapa saja yang Allah kehendaki, apabila saja Allah kehendaki, di mana saja Allah kehendaki. Pahamlah arti di mana saja dan apabila saja. Arti di mana saja, walaupun inya berada di tempat-tempat orang soleh, inya berada di tempat-tempat yang mulia, amun Allah hendak maulah inya sasat. Apabila saja waktu yang paling mulia bulan Ramadan di hari Jumat umpamanya, Allah hendak inya jadi orang sasat. Jadi kada mesti orang tuh alim, kada mesti orang tuh pangarannya banyak amalnya, dijamin inya kada mesti. Yahdi man yasha wa yudillu man yasha. Wa fil hadis sahih, ini hadis panjang yang ulun bahas minggu semalamnya. Jadi ulun hadis panjang. Hadis sahih itu artinya hadis nang kadida penyakitnya, arti penyakitnya tuh sahih tadi pang kadidang mendustakan. Wa fil hadis sahih, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari wa Muslim. Bilanya Imam Bukhari wa Muslim berkumpul meriwayatkan hadis ngarannya muttafaqun alaih, hadis itu sahih. Arti hadis sahih tadi artinya ini dijamin perkataan Nabi. Ya kena ada hadis gharib, ada hadis musalsal, ada hadis mu'an'an, banyak hadis. Ada hadis tuh kena diantaranya diisi dengan perkataan sahabat atau diisi perkataan tabi'in, lain lagi ngarannya. Kada tentu sahih. Di hadis sahih an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, an Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, ini hadisnya, haddatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa shadiqul masduq, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfah thumma yakunu 'alaqah mithla dhalik thumma yakunu mudghah mithla dhalik thumma yursalu ilayhi al-malak فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد فوالله الذي لا إله إلا غيره، ini فوالله الذي لا إله غيره
inna ahadakum la ya'malu bi 'amali ahli jannah hatta ma yakun bainahu wa bainaha illa dhira'. Ini hadisnya. Di hadis itu Nabi Muhammad menjelaskan, memadahkan, bersabda, permulaan ciptaan manusia. Manusia tuh kayak apa permulaannya diciptakan? Yujma'u apa jar? Khalqu fi batni ummi. Yujma' khalquh, dikumpulkan ciptaannya di perut ibunya. Arba'ina yawman nutfah, 40 hari air mani. 40 hari air mani dalam perut ibu. Thumma yakunu 'alaqah mithla dhalik. 'Alaqah gumpalan darah. 40 hari juga. Berapa dah? 80. Thumma yakunu mudghah mithla dhalik. Mudghah gumpalan daging. 40 hari juga. Berapa dah? 120. 120 sama dengan 4 bulan. 4 bulan umur bayi yang ada di farut. Tsumma yu'mar bi arba'i kalimat. Arti yu'mar nih, malaikat di situ diperintahkan oleh Allah menulis di dalam kitabnya atau menulis di dalam ketentuan Allah atau ditakdirkan oleh Allah. Ditulis 4 nih. Bi arba'i bikat bi rizqi. Pertama rizkinya, dari inya hidup sampai inya meninggal. Rizkinya ditulis. Umpamanya sabalik baras dari inya hidup sampai inya meninggal, umpamanya sudah rizki. Wa ajali, umur inya pulang, inya lahir tahun 2022, meninggalnya tahun 300 umpamanya, ditulis 2 sudah. Yang ketiga yu'mar bikatbi rizqih wa ajali wa syaqi aw sa'id. Yang keempat, yang ketiga la ilaha illallah. Yang ketiga Pak, yu'mar bi arba'i kalimat wa amalih. Yang ketiga wa amalih. Yang pertama rizkinya, yang kedua ajalnya, yang ketiga amalnya, perbuatannya selama di dunia. Sudah ditakdirkan, sudah ditentukan oleh Allah. Yang keempat syaqiyun aw sa'id. Orang itu beruntung kah, celaka kah? Arti beruntung tadi masuk surga kah, masuk neraka kah? Masuk neraka tuh kekal kah, atau pacang keluar kah kena ke surga? Ditulis sudah 4 macam ini. Nah, di sini potongan hadis ini yang diambil Imam Haddad. Fawalladzi la ilaha ghairu. Demi zat, demi maha zat yang tidak ada Tuhan selainnya. Inna ahadakum, sesungguhnya buhan ikam, sesungguhnya kalian, salah seorang di antara kalian, la ya'malu bi amali ahli jannah. Sungguh inya gawiannya nih, amalinya nih selama di dunia, amal ahli surga. Amal ahli surga artinya berbuat baik terus. Hatta ma yakunu wa bainahu illa dhira. Bainahu wa bainaha illa dhira. Bainahu tadi inya lawan surga, illa dhira. Nih sahasta. Artinya apa? Artinya king paraknya. Artinya apa? Bisa jadi hasta di sini waktu apa maksudnya? Tiket. Nah, tiket masuk surga apa gerang? Tiket masuk surga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amun orang nih ada tiket ini la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, pacang masuk surga. Walaupun inya kaidah berbuat baik, pacang masuk surga karena ada tiket. Ketika kaidah berisi tiket, kaidah berisi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah di hatinya, orang tadi celaka, kekal di neraka. Nah, pahadangan nih lah, kita pahadangan mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu lawas kada? Lawas kada? Sampailah 5 menit la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lawan yakin di hati lah. Kan sawat kalau hitungan detik aja la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ulun bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah dan Muhammad utusan Allah. Umpamanya umur inya 80 tahun. 80 tahun umurnya. Iman orang berislam, orang mukmin tadi pang, masjid jagawiannya, ibadah jagawiannya. Di akhir umurnya hilang tiketnya tadi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tadi.
artinya apa? Bakafir. Artinya apa? Murtad. Artinya apa? Keluar dari agama. Kan sedikit kan waktunya tuh. Fayasbiqu alaihi alkitab, artinya ditakdirkan Allah orang tuh ahli neraka. Fayamalu bi'amali ahli nar fayadkhulaha. Amal ahli nar apa? Kada beriman lawan Allah, kada beriman lawan Rasulullah. Sebaliknya kayak itu juga, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nar hatta ma yakun wa bainaha illa dira. Orang kayak itu juga kafir mulainya lahir. 80 tahun umurnya, kafir tadi Bang. Kada beragama, kada tahu sembahyang, kada tahu puasa, bahkan mencaci maki orang Islam, bahkan mencaci maki apa ngarannya Islam. Tetapi pas inya hingak-hingak tenah di rumah sakit sudah nang tang timbul beriman la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, surga. Wa inna ahadakum la ya'malu bi ahli nar hatta ma yakun wa bainaha illa dira fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli jannah fayadkhula. Amal ahli jannah apa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tiket ada di hatinya. Tiket masuk surga ada di hatinya. Umpamanya bagi yang belum paham, umpamanya ulun nih hendak naik pesawat, nukar tiket, dan nukar tiket, koper disiapakan, packing jurang, nyusun baju tuh siap, apa pacang dibawa siap. Itulah kayak ke bandara. Di bandara ujar orang harus pakai masker. Ujar orang harus divaksin, ada vaksinnya. Ujar orang harus ditimbang. Ujar orang harus diperiksa. Di pesawat, hendak masuk pesawat. Selesai dah, beres beratan. Ke ruang tunggu. Menunggu apa? Menunggu apabila masuk pesawat. Pacang landing, pacang naik. Tiket ada, bisi tiket. Coba pikirakan pian amun ulun hendak ke mana aja guru anu. Ulun hendak ke Samarinda. Malah packingan rapi, tas bagus, baju bagus. Tiketnya sudah nukar lah. Gampang. Kena dalam pesawat mencari. Bebungulan. Mana orang beli tiket dalam pesawat? Kira-kira sama orang gila kalau kena ajar gampang. Umpat juga bermasker. Vaksin ada vaksin. Diperiksa orang, tas diperiksa orang. Tiket kada diisi hendak ke mana? Ikam? Tiket nang utamanya. Mintu juga kita kena di akhirat. Tiketnya ada kada dulu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La yadkhulun nar man fi qalbihi mithqalu dzarratin minal iman. Jar Nabi Muhammad, tidak kekal seseorang di dalam api neraka selama ada sedikit iman di hatinya. Sampai jar amun ada atau di neraka atau dalam neraka orang nang la ilaha illallah di hatinya nih, la ilaha illallah tuh pacang masuk surga. Sampai seitunya rahmat Allah. Tiket tadi ada. Makanya nang tiket tadi nih, nang di akhir umur kita dapat kada tiket ini. Nang kita tuhuk beribadah, tuhuk puasa, kada menjamin lawan tiket tadi. Makanya kita takutan orang-orang soleh, orang-orang wali itulah takutan sidin lawan suul khatimah nih, mati kada beriman. Ya umpamanya kayak orang kafir tuh menyumbang setengah hartanya gasan orang-orang miskin, setengah hartanya gasan anak yatim piatu, setengah hartanya gasan membangun ini, gasan membangun itu. Tapi orang kafir jadi apa? Kalah lawan orang yang mukmin muslim. Pamiskinnya di kampung, bajunya 14 tambalannya, tapi uhnya beriman. Wallah, inya tuh lebih untung daripada orang yang kafir tadi. Nang beisi harta nang berumpah ria menyumbang gasan orang, tapi inya kada apa ingkar lawan Allah, ingkar lawan Nabi kita Muhammad. Makanya ujar di apa ngarannya di dalam riwayat
orang tuh lah, amun orang tuh kada beriman lalu inya berbuat baik di dunia nih, inya menyumbang hartanya, inya berbaik lawan orang, umpamanya inya kada pernah menyambati orang, kada pernah menyakiti orang, kada pernah ngalih orangnya baik luar biasa, tapi kafir majar masuk neraka lah jar. Masuk neraka inya kada bisa tiket tadi. Amal inya tuh bang jar jadi apa? Jar para ulama, amalnya itu Allah balas selama inya di dunia. Jadi belum masuk akhirat, balas nanti habis dari dunia. Macam-macamnya Allah membalas tadi. Inya menyumbang 100 juta gasan membangun masjid jar orang kafir. Gasan bangun masjid 100 juta gasan membangun jalan. Dengan sumbangannya tadi Allah jauhkan penyakit dari dirinya. Allah nyamanakan urusan inya di dunia. Balasan Allah di dunia. Di akhirat kaidah lagi. Ma li hadzal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah. Wa fihi ghayatut takhwif. Hadis ini jar Imam Haddad ghayatut takhwif li ahli taqwa wal istiqamah. Hadis ini maulah resah menakutani benar lawan orang ahli istiqamah. Istiqamah itu orang yang terus menerus lawan agama inya. Inya istiqamah tadi bang. Orang-orang bertakwa takutan benar lawan hadis ini jadi Imam Haddad. Amun orang tuh lah orang bertakwa nih. Orang bertakwa ini kan tadi orang soleh jar orang. Orang soleh itu apa gerang? Orang nang kebaikannya lebih banyak daripada kemaksiatannya. Artinya kebaikannya lebih banyak daripada maksiatnya. Amun orang nih kayak ini takutan, apalagi nang banyak maksiat daripada kebaikan nih, maginya. Fadlan an ahli tafrid wa takhlid. Lebih utama lagi jadi Imam Haddad. Orang nang sudah banyak maksiat, orang nang bercampur ibadah lawan maksiatnya, takhlid wa tafrid. Tafrid tuh tafrid melampaui batas, takhlid mencampur nang baik lawan nang buruk dicampurnya. Umpama tadi duit tuh lah nang haram lawan nang halal dijadikannya satu, syubhat jadinya bebungulan. Duit halal lawan haram, kayak pas kira kalau dipakai ajar nang haram nih kita campur lawan nang halal aja, syubhat jadinya. Itu ujar ikam itu haram tetap haram, halal jadi syubhat. Nang haram kada kawa jadi syubhat. Takhlid tuh kayak itu. Inya penyembahyang, inya puasa, inya bayar zakat, tapi inya berjudi, tapi inya mabuk, tapi inya buka aurat. Artinya dicampurnya inya nih kebaikan lawan maksiat tadi dicampurnya, takhlid ngarannya. Wa kana ba'du salafus salih yaqul sebagian orang saleh berkata, wallahi ma amina ahad ala dinihi an yuslab illa sulib. Demi Allah jarsidin. Jarsidin nih. Ma amin, tidak ada merasa aman seseorang ala dinihi atas agamanya an yuslab dicabut illa sulib. Akan dicabut oleh Allah. Artinya jar tenang aja. Kayak tadi bahasa tadi, Allah tuh pemurah, Allah tuh maha sayang, Nabi Muhammad sayang lawan umatnya. Insya Allah aku ini mati beriman juga, pasti dah. Modelnya tuh pasti tuh pangnya mati beriman. Nah, amun orang tuh merasa inya tuh pasti mati beriman, mati pacang kada beriman. Ujar sidin. Ma amina ahad ala dinihi an yuslab illa sulib. Amun inya merasa aman, bakal kada aman. Makanya baik merasa kada aman badahulu. Jur orang tuh lah hujan kada nijar hendak tulak dijar bini bawa jas hujan kada hujan kalau jar tulak orangnya hujan juga di jalan coba dibawa jas hujan kada hujan kan jas hujan ada umpanya kayak itu tuh. Jangan merasa aman badahulu musuh nih jar halus jauh orangnya jar kau udah pakai mandau gin jar sakanya harat karate musuh nih kuntau bujur harus tapi loncat-loncat kayak warik. Jadi merasa takutan badahulu besango mandau besango hendak bakalahi umpamanya hendak bakalahi sama minorai
Kenapa kelahi? Basang mo dahulu, jangan merasa nang jagaw dahulu. Kayak itu. وقد كان السلف الصالح رحمة الله عليهم في غاية الخوف من خاتمة السوء مع صالح أعمالهم وقلة ذنوبهم. Ya tadi orang-orang soleh takutan benar, padahal gawian sidin bagus barataan, maksiat sidin kada pernah sidin gawi, orangnya parak lawan Allah. Takutan benar. Contoh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, orang yang mengawani Nabi mulai Nabi pertama, orang yang termasuk orang yang pertama beriman lawan Nabi di kota Mekah, orang yang menyumbangkan hartanya ke Nabi, yang mengawali Nabi ketika hijrah. Sabarataan sahabat, amun orang tuh ada mengakui, misalkan Sayyidina Ali jar lain sahabat umpamanya, ada yang nyambat kayak itu, orang tuh fasik. Sayyidina Umar lain sahabat jar, orang tuh fasik. Fasik tadi itu orang tuh berbuat haram, sesuatu yang haram, kayak orang mabuk, berzina, fasik. Sayyidina Utsman lain sahabat, fasik. Terus Sayyidina Hamzah terus. Tapi kalau ia menyambat Sayyidina Abu Bakar Siddiq lain sahabat, kafir. Kenapa? Karena di dalam Al-Qur'an, ittaqul li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Li sahibihi, ketika di situ difirman Allah menceritakan Nabi Muhammad ketika hijrah, ketika di dalam gua, nang ada di dalam gua tuh Nabi Muhammad lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq berdua. Idh yaqul, ketika Nabi Muhammad berkata li sahibi, bagi sahabatnya. Siapa sahabatnya di dalam gira tuh? Sayyidina Abu Bakar Siddiq. La tahzan, jangan sedih, jar Nabi Muhammad, innallaha ma'ana, Allah bersama kita. Kenapa Nabi Muhammad menyambat Sayyidina Umar la tahzan tadi? Sayyidina Umar ni pen kasihan. Mulai tulak hijrah tuh Sayyidina Abu Bakar ini menyiapkan unta, menyiapkan sangu, menyiapkan sangu ke sana Nabi Muhammad nih perjalanan. Karena perjalanan tuh nang ditembus orang, umpamanya ditembus orang 2 jam, Nabi Muhammad nembus selama 3 hari umpamanya tuh kayak itu. Jalanan tuh nang apa ngaranya berputar kayak itu lain jalanan nang asal, lain nang di jalan ini, supaya apa? Mengajari umat nih, mengajari umat setelahnya Nabi bang, mengambil ikhtiar, mengambil usaha, berusaha tadi. Allah kuasa, umpamanya Nabi di Mekah, ya Allah, ulah hendak ke Madinah berhijrah, ampar saja dah tarabang sampai di Mekah, umpamanya kuasa Allah, yakin kuasa, kayak Allah Isra Mi'raj, kuasa. Kenapa di sini Nabi Muhammad pakai onta, menyewa orang kafir ke sana menunjuk jalan, habis itu pulang sudah jalan nih, jalan lain yang orang biasa jalan nih pulang, habis jalan diupah pulang, orang mengembala kambing di bekas jalanan supaya apa? Hilang jejak orang kafir kado kemanya sahi. Gasan apa ini berarti ini, gasan apa? Ikhtiar. Malah jadi kita berusaha. Kita ini ada usaha. Nah, ulun sudah berusaha, hasilnya Allah yang menentukan. Jalan lain jalan utama, penunjuk jalan nang mahir, jalan ditutupi pulang lawan kambing-kambing digembalakan sampai ke Gharsur, sampai dalam gua tadi. Iya tuh sampai orang kafir, sampai kalau dalam lubang gua tuh. Artinya apa? Di sini kita kadakawa menunjukkan hasil itu dengan usaha kita. Hasil itu kehendak Allah. Kita disuruh Allah berusaha, hasilnya biar Allah menentukan hasilnya. Sampai ke muka gua tuh. Sampai ke muka gua. Di sini Sayyidina Abu Bakar ini ketakutan. Ya Allah, kedapatan kita. Orang nang suhbah umroh, nang suhbah haji, amun pernah naik ke Gharsur tadi, naik ke atas tuh buai 2 jam jaraknya. Wah ini sudah nyaman jalannya, ada orang berjual-jualan pulang. Wah ini nih, bahari Nabi Muhammad lawan Sayyidina Abu Bakar di situ 3 malam di dalam gua tuh. Siapa nama antari makanan? Sayyidina Asma binti Abu Bakar Siddiq, nang tukang antari. Sayyidina Asma.
dang sanak Sayyidah Aisyah ipar Nabi anunya Sayyidah Asma. Sayyidah Asma nih lagi hamil 7 bulan pulang, gaganalannya hari-harinya sidin atau antari jadi pambalut gasan parut, bahasa Arabnya nitok. Gasan parut itu bahasanya nitok. Mamar bebinian nih nampah bebinian nih. Parut nang hamil diikat sekira anak nih kada anu jar paham yo ulun kada bisa hamil pang. Intinya ikatan tadi dibalas sidin 2. Sabalah gasan maikat parut, sabalah gasan ma anu rantang Nabi Muhammad. Rantang nang bajang di bawah naik ke gunung antara Nabi Muhammad. Makanya digelari dzatun nitaqain. Sampai hari kiamat sidin digelari dzatun nitaqain. Perempuan nang memiliki nitaqain itu 2 pengikat tadi. Sebutin pengikat sidin balah 2, gasan parut lawan gasan rantang Nabi Muhammad. Ini untuk antari orangnya hamil kawan naik ke atas gunung. Karena apa? Karena di gunung itu lain orang biasa. Bukan cuman abah aku nang di atas gunung, Nabi Muhammad nang pacang menyelamatkan umat kena. Itu nang sebab inya semangat naik ke atas gunung. Makanya ujar kakanakan nang naik lawan Habib Umar. Habib Umar naik lawan kakanakan 2 jam perjalanan tuh ke atas gunung tuh. Jadi jar nang buan kakanakan nang anum-anuman nih bapandiran. Ini pertama kali dan akhir kali. Naik gunung nih pertama kali dan akhir kali. Artinya ini pertama kali, kad bakal lagi aku naik. Dengar Habib Umar apa Jasidin? Menoleh Sidin. Jangan kayak itu Jasidin. Kamu kada ingatkah lawan Sayyidah Asma binti Abu Bakar Siddiq hamil 9 bulan naik ke atas sini bolak-balik mantari makanan 3 hari 3 malam di dalam situ. Makanya Sayyidina Abu Bakar ini takutan benar. Sampai buktinya orang kafir tadi kamu ke goa tadi. Sayyidina Abu Bakar ini apa? Menggetar ratusan nih tentara nih nang mencari nih kan di sayembara siapa nang menemukan Muhammad atau Abu Bakar Siddiq hidup atau mati dapat 100 onta. 100 onta tuh paling berharganya harta orang Arab onta di zaman itu. Kemudian orang tuh sugihnya banyak di si onta. Jaka bahasa kita nih BMW mobil Alphard jar. Bilanya dapat Nabi Muhammad atau Abu Bakar Siddiq hidup atau mati kami beri 100 buah Alphard mah. Gura enam bisa umpat mencari Alphard hadiahnya. Tapi umpat mencari itu hendak ambil berkah pang kada hendak membunuh kayak buhan Quraisy pang. Semangat bubuhan kabel Quraisy mencari ina. Dapat pian ke dalam gua tuh. Ya sina si Abu Bakar Siddiq. Apa jalan Nabi Muhammad? La tahzan. Jangan sedih. Innallaha ma'ana. Apa jasidin? Ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma. Ikam kira kita nih berduaan aja kah di dalam sini? Dalam gua nih berduaan aja kah kita? Allah ada lawan kita. Allah nang ketiga. Di sini si Abu Bakar Siddiq tenang. Jadi jar di goha nih. Goha itu amun kita nih lah berdiri. Kita nih berdiri bertunduk ke ini kelihatan di dalam gua tuh. Artinya goha tuh halus. Goha tadi ketika orang kafir tadi apa ngarannya sampai ke muha goha tuh langsung laba-laba ini datang basarang. Burung dara pulang datang basarang. Jadi buhan anu tadi buhan tentara anu tadi yang mencari itu deh melihat ini. Nah bisa di dalam situ jar Nabi Muhammad Abu Jahal. Oh Abu Jahal lah, patuh Abu Jahal lah. Abu Jahal ngarannya aja Abu Jahal, abahnya orang bungul. Orang nih bungul kumpulakan, iya inya nang juara 1. Abu Jahal ngarannya. Ujar Abu Jahal apa? Bungul kah buhan ikamnya aja Abu Jahal. Kada melihat kah tuh sarang laba-laba? Kada melihat kah tuh sarang burung? Kenapa Muhammad masuk ke dalam gurus itu? Ke dalam guha situ kenapanya masuk? Iya nambulikan tuh. Jaka dilihati kayak ini ada orangnya berdua di situ. Sampai di dalam riwayat ada nang hendak kami di lubang guha tuh kami. Bujuran cari di riwayatnya. Ang kada percaya. Kami di lubang guha tuh
Artinya apa? Ditutupi oleh Allah. Di sini ikhtiar kita kaidah caranya. Ikhtiar kita kada jalan. Nang jalan tuh kehendak Allah. Amun Allah berkehendak, ikhtiar kita sebujurannya kada kita ikhtiari, amun jadi. Umpamanya tuh loh, ulun nih hendak mau unjun, kawatnya aja kada beumpan, amun rezeki pasti dapat bebungulan. Diumpani bujur, pandiran tauhid pian tuh bujur. Cuman kada luput lawan perintah Allah. Ujar Allah, ba ikhtiar ikam, garing ba obat. Garing ba obat, hendak duit, cari usaha, ikhtiar ngarannya. Di sini dan Sayyidina Abu Bakar nih rancak kayak itu kada sekali dua kali. Bahkan sidin di jalan tuh sekali lagi tina nyaman berdiri batis. Rasulullah berjalan kan ada nang berempat jadinya Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, tukang tunjuk jalan Abdullah bin Uraiqid, Yahudi, orang kafir, nang tukang tunjuk jalan, inya mahir. Jalan hantu tadi. Lain hantas, lain hantas kan handap, ini memutar. Lain hantas lain, ini memutar. Sekira jalan jauh, ujar orang hendak ke mana? Hendak ke hendak ke mana ngarannya nih? Simpang 4. Kan jalan mau ke sini, kalau belok simpar benar. Ini kadeknya baunya jalan anjir sana. Memutar ke Margasari. Itu menjalannya. Jadi Sayyidina Abu Bakar Siddiq ini berjalan, Rasulullah berjalan. Yahudi tadi tukang tunjuk jalan, di belakang tukang sapu bekas jejak batis. Sayyidina Abu Bakar ini kena berjalan di muka Nabi, kena berjalan di sebelah kanan, kena berjalan di belakang, kena berjalan di sebelah kiri. Ikam nih apa? Berjalan tuh jakanya pang di muka aja, di belakang aja. Berjalan ini kena di muka, kena di higa, kena. Kenapa? Apa jadi Sayyidina Abu Bakar Siddiq? Ya Rasulullah, amun ulun ya Rasulullah, amun ulun nen dapat buahnya, dibunuh buahnya. Ulun nih Abu Bakar Siddiq sudah. Tapi amun pian dapat buahnya, mati umat ya Rasulullah. Umat habis. Kayak lagi nang bakal nih. Ulun takutan amun kita berjalan buahnya dari muka. Ulun yang pertama kali pian kau buka. Amun ulun di belakang, buahnya pas datang di belakang, ulun yang pertama kali pian kau buka. Amun buahnya datang dari kanan, ulun yang pertama kali. Lalu berjalan nih, kayak ini. Menjaga Nabi. Sayyidina Abu Bakar Siddiq luar biasa. Makanya id yaqulu li sahibihi la tahzan, li sahibihi, barang siapa mengingkari sahabatnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq orangnya kafir. Habis saya kisah itu ahli sunnah wal jamaah. Wajib kita i'tiqad di hati kita. Amunnya mengingkari Sayyidina Ali, mengingkari Sayyidina Utsman, mengingkari Sayyidina Umar, seterusnya nya fasik. Bukan berarti kita itu membeda-bedakan sahabat, kada. Bukan berarti kita membeda-bedakan sahabat lawan ahlul bait, sahabat lawan keturunan, kada. Bukan berarti kita membeda-bedakan itu. Cuman ini ada di nas. Masalahnya ada di nas. Apakah berarti kita boleh mengingkari sahabat-sahabat? Artinya nang halus-halus. Sahabat kedida nang halusnya. Sahabat kedida nang halusnya. Ujar ulama, nang bakami di masjid Rasulullah. Sahabat Badui datang hendak bakami. Masjid Rasulullah kan kada kayak kita, bang, bakar ramek, basi, atap bagus. Masjidnya atap kurma, lantai tanah. Kayak dapang WC, tempat wudu kadida. Di mana nya bakami? Di ujung masjid. Bakami. Abut sahabat hendak memukuli. Jangan ya Rasulullah, jangan. Da'uh. Ariqu alaihi bilma. Biarkan. Kenapa? Ini pulang ilmu gasan kita bibinian nang bibinian khususnya. Lakian ini jarang menggaduh anak bibinian. Anak tuh bakami. Kami di ruang tamu, langsung dibawa sepanjangan kami nya. Amun ini sudah kami di ruang tamu, manak ikam di pintarnya, kayak itu aja, tuntungan ya kami dulu, habisakan dulu di situ, sabuting ya bakasnya. Amun jar sepanjang sarumahan, jadi jar nang laki ikam nang bungol.
Ikam nang bungo jar nang laki kad bisa menggaduh anak ikam pang jar kalah hian gara-gara kami. Jadi jar Nabi Muhammad da'u biarkan inya biarkan bakas kami tadi bang simbur lawan banyu sudah selesai nambah kami toh sahabat ngintu paling lebih mulia daripada kutub di zaman kita. Kutub tuh derajat yang paling tinggi wali kutub paling tinggi kada bakal sampainya lawan derajat sahabat walaupun sahabat tadi bakami di zaman Nabi atau sahabat itu yang hanya lahir bayi dibawa kepada Rasulullah meninggal Rasulullah umpamanya inya masih bayi tetap nyanyi sahabat sahabat luar biasa makanya kita kada membedakan para sahabat cuman apa ngarannya Sayyidina Abu Bakar Siddiq lebih lagi kayak itu nah kafir bilanya mengingkari sahabatnya apalagi menyambati ya Allah kada seumpet-umpet campur kada seumpet-umpet orang mana ada orang menyambati sahabat atau orang menggesek-gesekkan sahabat lawan keturunan Rasulullah ini pinarami ini bid'ah di zaman kita ini ngaran bid'ah nih lang ziarah kubur tuh kada bid'ah baca maulid kada bid'ah nih nang inya nang anuakan sahabat lan ahlul bait inya menyambati sahabat inya menyambati ahlul bait ini ngaran bid'ah Allah sampai mana di kisahnya ya? Kadi ingat jualan pokoknya ya Sayyidina Umar Sayyidina Abu Bakar tadi panjangnya tuh gara-gara gitu aja ujungnya Sayyidina Abu Bakar tadi orang yang mulia kalau tadi mengingkari tadi kafir mulia kada orang mulia tadi cahuti pang bahwa nyanyi rame mulia kayak itu nama sangan dilajari kalau kada ingat apa tadi lah mulia orang yang paling mulia orang yang kafir mengingkari sahabatnya mengingkari sahabatnya apa Sayyidina Abu Bakar Siddiq ketika masuk kebun Sayyidina Abu Bakar Siddiq melihat burung hinggap di pohon ini terbang ke pohon sini hinggap pulang ke sini terbang pulang kayak itu melihat apa Sidin untungnya ikan burung untungnya ikam jaka apa aku jadi ikam nih kada bakal dihisap kada bakal artinya apa takutan burung amun inya di hari kiamat jadi apa jadi debu amun kita manusia aduh hisap tadi pang dihitung amal kita ini Sayyidina Abu Bakar Siddiq nih melajari kedik kita untungnya ikam Sidin sahabat orang mulia tapi ada rasa takutan kena kayak apa menghadap Allah makanya untung ujar orang kayak tiket orang nukar tiket tadi tulak tadi kan diperiksa toh bagasi bawaan apa tuh diperiksa setiap banyak bawaannya ulan nih membawa 2 buting tas kada samalon orang yang membawa sebuting tas kada samalon orang yang kada batas tasan ujur kada ya tulak ke bandara baju di awak nih pang nah diperiksa orang dah tambus coba nang bisi nang tas 3 tas 4 nang tas nang ganal pulang dibongkar orang dibalah orang dicek lapah di akhirat kayak itu juga berapa buah bisi mobil jar malaikat bahasa Banjar malaikatnya berapa buah bisi mobil 3 ngapa aja ini di mana nukar dia lawan siapa ini duitnya pokoknya ribet tuh pang 3 buah ikam berapa bisa mobil jar pulang nak ini si ikongnya pulang ulun nih malaikat aja jangankan mobil sepeda gin berbunyi artinya miskin benar kriot sepeda ulun tanyaman hisapnya kada banyak ikam makan berapa sehari 3 kali sehari ngapa aja paten subuh siang haruan malam papuyu di mana ikam dapat paten maunjun di mana maunjun di Sungai Martapura haruan membanjur di mana di ulun surangan di apa ngarannya pahuman ulun surangan papuyu bang ditambah kurang nah karena sebuting dicatat orang papuyu mancuntan sebuting dah makan pakai apa pakai nasi kayak itu ngalapah tuh pangaran hisap makanya jar Nabi Muhammad apa jar
Man kada salah itulah man husiba udziba. Kayak itu kah? Man kada salah, man kada khilaf. Artinya mun orang tuh sudah dihisab, arti dihisab tadi sudah masuk dalam pencatatan buku tadi. Orang tuh bakal disiksa. Bakal masuk neraka. Makanya ketika kita hari Jumat, "Tsumma inna 'alaina hisabahum." Stop imam. Imam nih paham. Makmum berdoa, "Allahumma jar la tuhasibna." Jangan Allahumma hasibna hisaban yasira. Hasibna itu artinya minta hisab juga cuman sedikit. Jangan minta itu. Minta tuh Allahumma adkhilna bi jannah bighairi hisab. Allah masukkan ulun lawan bini ulun lawan keluarga ulun sekampungan bighairi hisab, tanpa ada hitungan. Artinya guru meninggal, bangun kiamat, badang mahsyar langsung ke surga. Kada tahu lagi orang berhitung-hitungan tadi. Nyaman benar kayak itu. Doanya tadi apa? Allahumma adkhilnal jannah wa ahbabi, dan kekasih-kekasih ulun. Siapa aja itu? Kawan ulun, keluarga ulun, siapa aja? Guru-guru ulun. Ahbab tadi, Bang. Jannah bighairi hisab. Masukkan ulun lawan orang yang ulun cintai ke dalam surga. Jangan Allahumma hasibna hisaban yasira. Minta hisab juga pian ngarannya. Masih minta hisab. Masih minta hitung, ya Allah jar. Berikanlah kami perhitungan nang sedikit, artinya perhitungan nang tak kurang tadi, Pak. Tsumma inna 'alaina hisabahum. Stop imamnya. Makmumnya berdoa. Allah. Makanya tuh Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali sama kayak itu berataan. Takutan orang-orang soleh. Cucu Nabi pulang, Allah. Sayyidina Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin, buyut. Hasan Husain. Sayyidina Husain bisi anak Ali Zainal Abidin. Kenapa digariri ngaran sidin Ali? Ngaran sidin Ali. Gelar sidin Zainal Abidin. Kenapa digariri Zainal Abidin? Zainal Abidin itu artinya hiasan orang-orang ahli ibadah, hiasan ibadah. Artinya saking banyaknya sidin beribadah, saking bagusnya ibadah sidin. Makanya digariri Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin nih sembahyang setiap malam 1000 rakaat. 1000 rakaat. Basadakah setiap malam sidin seorang nama antar keperluan. Jaka bahasa kita tuh rempah-rempah. Jaka bahasa kita ini gula, baras, minyak, sidin antarin atau enggak buahan rumah setiap malam gitu tanpa diketahui orang. Sayyidina Ali nih. Dari amal sidin nang itu pulang, sidin ini buyut Nabi. Sudah buyut Nabi, ahli ibadah pulang, tetap aja sidin menangis. Takutan lawan Allah, menangis, meminta, sampai jar bebekas pipi sidin ini bebekas hirang kayak aliran banyu. Ali Zainal Abidin. Dan ini pernah kami lihat lawan guru-guru kami. Jadi ditarim tuh lah. Banyak masih nangka ini. Lakiannya, biniannya. Bahari ujar Habib Umar waktu aku lagi kecil di sini. Rancak kalau kita berjalan tuh dengar garongan, sini menangis, situ menangis. Napa nanti tangisakan tuh apa? Kada makan. Nanti tangisakan apa? Ada masalah. Nanti tangisakan apa? Kada aku bayarisan. Kada. Nanti tangisakan. Ya Allah, ampuni dosa kami. Ya Allah. Pokoknya menangis sedih, Bang. Menangis mengumpati pada Tuhan sidin. Nabi Muhammad contohnya orang yang menangis setiap malam. Nabi Muhammad pernah 3 hari kada keluar, kada berkumpul lawan sahabat sidin. 3 hari keluar sembahyang boleh ke rumah kayak itu aja. Kan sidin langsung mihrab kamar sidin jadi langsung sembahyang masuk kamar 3 hari waktunya. Bingung sahabat nih, kenapa Rasulullah nih kada kayak biasa. Sayyidina Abu Bakar orang yang paling parah. Ayo Pang, Sayyidina Abu Bakar datangi Pang. Cari kabar Pang, kenapa Nabi? Ngatung kayak. Sayyidina Abu Bakar nih mengatur Rasulullah nih. Kan anak sidin Sayyidah Aisyah sekamar lawan Nabi. Izin Pang lawan Nabi Muhammad kawaka betamu. Datang Sayyidina Aisyah kepada Nabi Muhammad.
minta izin. Sayyidina Abu Bakar datang hendak masuk, kada aja Rasulullah. Hah? Takajud Sayyidah Aisyah, orang yang paling parak kon Rasulullah kada diberi izin. Mintuha sahabat yang paling parak kada diberi izin. Hah, sudah. Coba pulang Sayyidina Umar. Sayyidina Umar pulang coba. Sayyidina Umar. Coba pulang. Tetap kada diberi izin. Bingung sahabat. Nang dua nih sudah kayak diberi izin, apalagi nang kami bahasnya kayak itu. Sayyidina Ali paham. Oh, coba kau pandiri biniku. Siapa? Sayyidah Fatimah, anaknya Nabi. Anak kesayangan Nabi Muhammad. Balik ke rumah. Oh, Fatimah. Nabi Muhammad nah, kayaknya. Ikam datangi, Pang. Coba cari kabar kenapa. Tulak Sayyidah Fatimah ke kamar Sayyidah Aisyah. Tak izin masuk. Ya Sayyidah Aisyah, Nabi Muhammad, anak pian Sayyidah Fatimah datang, minta izin masuk. Silakan masuk ya sedih. Boleh pulang menghabarakan ya? Menunggu di lawang menghabarakan. Masuk Sayyidah Fatimah, masuk ke kamar Nabi. Nabi lagi sujud. Muha Nabi habang menangis luar biasa, terseduh-seduh. Sampai Nabi tuntung sembahyang menangis. Tuntung sembahyang menangis. Sayyidina Fatimah bertakon, kenapa Rasulullah pian menangis sampai ke ini? Nangis sidin, jersidin hari semalam. Aku keingatan sidin Sayyidina Musa. Kisah Sayyidina Musa dan Nabi Muhammad. Sayyidina Musa kena di hari kiamat. Apa jar Sayyidina Musa jar? In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Oh, lain Sayyidina Musa pang. Sayyidina Isa. Jar Sayyidina Isa. Amun pian ya Allah hendak menyiksa mereka, siksa mereka. Artinya ulun sarahkan nih umat ulun nih, pengikut ulun sarahkan non pian. Amun hendak pian siksa, amun hendak pian ampuni dosa-dosanya, pian maha paampun. Jar Nabi nih, jar Nabi Isa. Nabi Ibrahim pulang. Kayak itu juga pulang pandirannya. Hah? Amun hendak pian siksa pandirannya lawan umatnya. Lalu aku jisidin tak ingat umatku. Aku kada hendak umatku disiksa. Menangis. Apakah kena di hari kiamat aku hendak menyerahkan umatku juga kayak itu? Amun pian siksa ya Allah, pian siksa umat ulun. Amun pian ampuni, pian maha paampun. Kada hendak Nabi Muhammad. Aku kada hendak umatku jisidin disiksa. Hah? Ketika sidin di situ dapat wahyu. Jar Allah lawan Jibril, ya Jibril, undur ila Muhammad. Hah? Intinya coba ikam tulak kepada Nabi Muhammad, ikam datangi. Apa anaknya kehendaki. Tulak Jibril teh datangi Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad madu aja kisah-kisah tadi. Madu. Jadi naik sini Jibril pulang. Ya Allah, pian maha tahu apa nang jar Nabi Muhammad katakan. Bahwasanya Nabi Muhammad madu umatnya. Ketakutan kena di hari kiamat umatnya. Hah? Kayak pian perlakukan kayak memperlakukan umat sebelumnya. Turun jar Allah, ya Jibril, inzil ila Muhammad wa qul lahu inna sanurdik fi ummatik wa lan tu'adzibhum abada. Wa lan nu'adzibhum abada. Kami akan ridho dengan umat kamu ya wahai Muhammad, dan kami kada bakal menyiksa mereka. Di sini Nabi Muhammad himong hanyar kau kumpulan orang. Artinya dari Nabi Muhammad tuh rancak sudah menangis, rancak sedih. Jadi pengikut sidin kayak itu juga. Ya sampai nang tadi Babakas nih. Dan kami pernah melihat dasar bujur Babakas hirang di sini. Makanya dulu Habib Umar waktu Mama Sidin meninggal, Habib Umar menangis. Jar Habib Umar, mamaku nih sosok abahku. Abah Sidin Habib Muhammad diculik. Kuburannya kada tahu, kabarnya kada tahu, diculik Habib Muhammad. Abahku ya nih, ibu sekaligus abahku. Ibuku ini di sini narancak mengajari kami cinta kita lawan Sayyidah Fatimah, cinta kita lawan Sayyidah Khadijah, cinta kita lawan Sayyidah para sahabat. Rancak jar Habib Umar, kami mendengar suara tangisan di malam hari. Kami tumbur suara tangis siapa ini?
mencari hibak rumah suara tangisan, dicari sekalinya mama lagi sujud di tasapan han babinian. Jadi banyak yang menangis tuh. Ya Allah, kita deh menangisnya paling ada masalah, ada hutang, arisan, gak ada keluar. Ya Allah, menangis. Ini jadi sebujur menabung ulun ningarinnya jar. 4 arisan menangis. Kada pernah nang menangis tuh nang takutan lawan Allah. Kada pernah kita menangis memikirkan kayak apa kita meninggal. Kayak apa keadaan kita, kada pernah kita mikirkan gitu. Tetes mata banyu kita nih. Makanya jar, satu tetesan orang beriman karena takut lawan Allah itu bisa memadamkan api neraka. Mudah-mudahan kita berkat berkumpul, berkat kajian, berkat berdengaran nih, kita dikumpulkan lawan orang-orang saleh. Jar di firman Allah, "May yuti'ir rasul wa may yuti'illah war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa." Mudah-mudahan kita, keluarga kita, kekasih-kekasih kita, bahkan kekawanan kita, tetangga kita, orang yang pernah kita kenal, kita dikumpulkan di surganya Allah, dikumpulkan bersama kekasih-kekasih Allah. Kita masuk surga bi ghairi hisab, sekeluargaan. Kada kawa kita menyandang ngarannya itu dihitung di hari kiamat, kata kawa menyandang kita. Nikmat yang Allah berikan kepada kita, mudah-mudahan Allah jaga segala nikmat yang Allah berikan. Iman, Islam, nikmat sehat awak kita, nikmat kita bisa mengenal Allah, nikmat bisa menjadi umatnya Nabi Muhammad. Mudah-mudahan Allahumma anfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wasallam. Surah al-Fatihah, hadrat Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم يا جميع الناس اليوم لا ريب فيه انك لتخلف الميعاد اجمع بيننا وبين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اوصل وهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأناه وما علمنا من انواع الخيرات هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ونهدي إلى حضرة سيد الوجود إمام كل موجود رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وجميع أصحابه وجميع قراباته وجميع أهل بيت رسول الله إلى يوم القيامة اللهم اجعلنا يا الله ثم إلى روح جميع ثم إلى روح آبائنا وأمهاتنا وأخواننا وأخواتنا وجميع المسلمين والمسلمات مؤمنين من المسلمين ومن ضاجعهم وقرابهم من أموات المسلمين كافة عامة من لهم زائر ولا زائر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد الجميع ألا تؤذب جميع أهل القبور من المسلمين المسلمات مؤمنين اللهم اجعلهم فداء لهم من النار وفكاكا لهم من وستر لهم من وحجابا لهم من النار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقام اغفر لنا ما مضى وسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى وسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على مولانا محمد وآله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم